Tini se phano nokthai mai phano nono tilangwi roinai babayoi. Kami se phano. Twi wngkha chini ama. Twi emon ekta chini ama. O twima o chwng sudu twi no chwng tukumani sini hai chongya. Twima hwnkhe twi chini chwng nango, twi chini sorbo sorba chwng twi nungwi thango. Twi o chwng onek kisu kaham ma sukhlaio. Chwng gai chini kisi twi ma suo. Ei dik dia chini o twi no chwng ring tongo. Hani bagwi chini samaj bidhiboddho mutabek tak omo ta pai bai khe 109 bochor puja cholei tongo, o tongmo paithaktwi tongo. 109 khan misil tangjak hata omo paimani bai. Boni bagwi chwng aro onek kisu chini asa akankha, borosa, chini manush rok, bhokto brindo phaio. Bo chwng chwng pode onek kisu manush rok tongo, nok chorai bo tango, chini moyol ni hoite bo tango, haklai chwng poromporagoto 109 bar chwng omo tabuk puja cholei tongo, omo hai khe mang bisi o waisa waisa. Thik Choitro o, Choitro mase o chwng tango, Choitro mase o omo emon din ekta chwng goni nago, ek Mongolbar wngnai, naile Sonibar wngnai. Bo bar kikhri o tano, Thwisong o tangya, Dosomi o tangya, tithi mutabek chwng khobjak, je bidhi bidhan mutabek chwng tano. Hai khlaino porompora chwng agi ge je tang phaimani mutabek chwng tak tang tongo, tang thangnai, thinango bo chwng chini asa borosa no chwng twi khulumani no chwng mosoya. Boti khlaino chwng chini somaj ni hai khlai chini poromporagoto chini bongso briddhi, takhuk bukhuk, ama baba jotto no chwng twi dului kaham khe santi, thinang thinangni tong kwchang cha kwchang, santi sampriti, ekonistho bhabe chwng thasa thusa, thusa khe tongani hinai, chwng o puja poddhoti no chwng twi khulumung no chwng khulumlai tongo. Chwng kha chini porompora hwnma hai chini Jamatia somaj o moyal o protik bosor no Choitro mase wngkhe chwng twimano nukhung. Omo hwnkhe no chini Koilanpur moyal. Hwnkhe Jamatia somaj ni nini Burima moyal. Ma bari bo tamo chini Jamatia hoda. Hwnkhe Gumti, Krishna mo kosom. Omo khe te norok khe bosor brum brum le khlaijak na, taklai bisi simi ni jora chengjak o. Omo protik bosor no taklai bai hwnkhe chini 109 bosor ni yapri wngkha ta chini bo ama twimano khulumlai. Tai kaisa somo oro je mwtai chwng rilaio, twimano khulumlaio. Kebo khe mwtai toktwi bai rilaio, kebo khe wathop bai rilaio, wa bwlai son bwlai bai rilaio. Omo hai, bomo hai mwtai, je Jamatia rokni hodani bomo hai mwtai okra, bobo khe mwtai chikon ama. Omo khe chini twima amano khulumlai. Je chini moyalo kaham kwrwng tongmani, don roton, don rotno salaiwi kaham kwrwng tonglaini tongwi amano protik bosor omo. Khna sidi pero pero, nono naisingwi tongbaikha. Khna sidi pero pero, nono naising. Taklai de semang khe. U hai kisa kisa u laisa tu mang tu bo kisa koi ma hai to ka themale emne kaham kini. Kaham thema kaham bo hai khe thema jam ba bo abono kaham thema kaham ma. Bika jabo beda ya. Chini moyolo mai ba babu bar nai o nai kaham chini moyolo. Nokthai mai phano nono tilang.